Di dapur, Budi memegang sekop kecil. "Kenapa bawa sekop?" tanya ibunya. "Buat nyari harta karun di kulkas, Bu," jawab Budi serius. Ibunya tertawa tapi membiarkan. 5 menit kemudian, Budi berseru, "Bu, aku nemu ini!" sambil mengangkat kotak es krim. Namun isinya adalah rendang beku. "Kenapa ada rendang di sini?" gumamnya bingung. "Budi, kulkas itu kayak laut. Kadang yang kamu cari hilang di dalamnya, tapi yang kamu temukan sering bikin kecewa." Budi merenung, lalu tersenyum. "Berarti aku harus bawa pancing, bukan sekop."